Y empezamos en Llanes, se lo acabamos de contar, hasta 6 vertederos ilegales ha clausurado el ayuntamiento en estas últimas 2 semanas en diferentes puntos del municipio. En el pueblo de Rales, por ejemplo, se retiró un importante volumen de residuos con los que se cargaron más de 20 camiones. Javier Caso. El Ayuntamiento de Llanes ha tenido que hacer frente a la eliminación de esos 6 vertederos ilegales en un municipio en el que, curiosamente, existe desde hace años este equipamiento, el punto limpio de Po, en el que precisamente se pueden depositar residuos que acaban en esos vertederos ilegales, como restos de poda, electrodomésticos o escombros. Uno de los puntos donde más basura se acumulaba es el entorno de la Fuente de los Pumares, en Rales, enclavada en el antiguo trazado de la carretera que comunica la Rovellada con Posada. En Rales saludan la iniciativa del Ayuntamiento, pero tienen claro que hará falta alguna que otra actuación a fin de evitar que los vertidos se repitan, algo que ya ha vuelto a suceder. Encantados de la vida a todos los de Rales que se elimine ese vertedero, pero si no lo vigilan... La reincidencia, reconocen los responsables municipales, es el gran problema, ya que hay puntos en los que se han retirado residuos y basuras en varias ocasiones. Desgraciadamente sí, hay una falta de civismo enorme. Aquí en el lugar donde estamos en este momento, desde junio del 2019, 6 veces se van retirando, con lo cual es reiterativo. Miedo no hay, porque desde luego si hace una semana limpiamos en Rales y hay por allí una nevera y hay no sé qué más, que ya tengo información, no lo hay. Pero bueno, que la persona que se pilla haciendo eso, pues evidentemente tendrá su sanción económica, por supuesto. Contar con un punto limpio en el concejo no impide la aparición de vertederos ilegales en sitios muy, pero muy cercanos. Estamos hablando de un caso como aquí, por ejemplo, que allí se puede ver que está el punto limpio a 50 metros de donde está el vertido, con lo cual no tiene sentido, ¿no? Es una falta de civismo total. Sin denuncias de por medio, lo cierto es que depositar residuos en sitios no autorizados puede dar lugar a multas que van desde los 901 euros a los 45.000 en el caso de infracciones graves, y de 9.001 euros a 300.000 si se trata de residuos peligrosos.